Parikrama Badung Saka Festival warsa 2026 sayan meriah antuk pangrauh langsung Gubernur Bali Wayan Koster sane nyaksiang pementasan ogoh-ogoh ring lapangan Balai Budaya Giri Natamandala, kawasan Pusat Pemerintahan Puspem Kabupaten Badung, tanggal 7 Maret sane lintang. Kasarengin Bupati miwah Wakil Bupati Badung, wusan ngaksiang pementasan ogoh-ogoh, Wayan Koster ngapresiasi parikrama Badung Saka Festival pinaka genah nglimbakang kreativitas yowanane pamekas seka truna ring desa adat. Manut dane, parikrama inucap rauh saking pikayunan Pamrentah Kabupaten Badung sane kasayub Bupati miwah Wakil Bupati Badung, Gubernur Bali Wayan Koster sane rauh langsung antuk ngaksiang pementasan ngicenin apresiasi ring parikrama Badung Saka Festival. Dane nureksain, parikrama inucap pinaka galah nglimbakang tradisi ogoh-ogoh sane ketanyane kasolahang nyanggra Nyepi ring rahina pangrupukan. Manut dane, ring pamargin festival inucap nenten wantah nyobiang karya seni rupa, sakewanten taler ngadungang cerita, musik, tur pementasan fragmentari jangkep sareng dalang, sane ngembasang sesolahan ogoh-ogoh dados karya seni sane utuh tur ngedautin manah. Kawewehin, Koster nureksain parikrama inucap dados dasar budaya, sajeroning ngukuhang tradisi Bali, nglintangin lembaga desa adat, pamekasnyane seka truna. Pertama, saya mengapresiasi inisiatif dan dorongan Pak Bupati, Wakil Bupati Badung di dalam menyelenggarakan Badung Saka Festival, yang menurut saya ini suatu event yang pertama kali saya lihat di Bali, meskipun untuk di Badung ini sudah yang kedua kali. Pertama tahun 2025 dan sekarang 2026. Ini merupakan karya pengembangan dari ogoh-ogoh yang ditampilkan setiap sebelum Hari Raya Nyepi di Pangrupukan. Karya ini itu menampilkan dua hal. Yang pertama adalah karya seni ogoh-ogoh, dan yang kedua adalah tema dari ogoh-ogohnya itu juga dituangkan dalam satu karya seni dengan diiringi musik menjadi satu fragmen dengan dalangnya. Jadi ini satu karya baru ini, ya, menurut saya yang saya sangat tertarik dengan karya ini. Koster taler ngaptiang, parikrama festival sakadi inucap dados inspirasi majeng kabupaten kota sane lianan ring Bali, sajeroning nglimbakang kreativitas majeng yowanane ring desa adat. Indrawan, Bali TV.